aquí en nuestra churrasca se llama sistema rotatorio de carne. Nosotros colocamos aquí los cortes. Y los cortes, a la vez que van rotando, se va haciendo, el jugo lo va compactando hacia adentro. ¿Sí? Entonces, las carnes cuando van a la mesa, las carnes van de una manera muy jugosa, ¿verdad? Y de esta manera nosotros nunca llevamos a la mesa una carne fría, ¿verdad? Estar recién salida de lo que es nuestra churrasca. Es el concepto brasileño. Aquí tenemos, por ejemplo, la rachera, la picaña esta que es la especialidad de la casa, las brochetas, marinadas en salsa inglesa, ¿verdad? La rachera, tenemos chorizo español, que viene siendo la chistorra, la costilla de cerdo de la barbecue, ¿verdad? Todos estos cortes, nosotros el talonito de cerdo, el queso parmesano, todos estos cortes nosotros los incluimos en el cover, ¿verdad? Está la barra de ensalada también. Y para cuando tú llegues, te sirves de la barra de ensalada, nuestros cortadores van a su mesa y llevan un corte de, por decir algo, de rachera. Sigue el otro corte de el lomo de cerdo, el queso parmesano, y van todos los cortes rotando. Puedes comer de todos los cortes por el mismo cover. Si tú quieres hacer una sobremesa, la puedes hacer la sobremesa y enseguida vuelven a hacer el corte que tú quieras. Bueno, buscando lo que más te haya a ti encantado, vuelven a hacer por el mismo cover. Puedes dar toda la carne si tú gustas, no hay ningún problema. Mientras que tú tengas un semáforo, pásame un semáforo por ahí. Mientras que tú tengas un semáforo en verde, el semáforo va a estar, el indicador va a estar llevándose, el semáforo va a decir quiero más. Cuando se termine, está satisfecha la persona, cambia el semáforo en rojo, el mesero ya nada más te va a atender con las bebidas, con lo que tú quieras, ¿no? En el vaso tenemos bebidas de todos, en el semaforito. Ustedes, en vez de semaforito, te van a estar sirviendo todo el tipo de carne. Mientras que estés tú aquí en el restaurante, van a estar sirviendo. Cuando ya todo está satisfecho, es indicación para el cortador para que ya el cortador ya está satisfecho, ¿verdad? La calidad de las carnes, doctor. La calidad de las carnes es una carne de primera. Nosotros tenemos aquí esta carne de fondo, ¿verdad? Entonces, todas nuestras carnes nosotros compramos directamente al proveedor y la rachera, el blanco que es la picaña, pura carne de primera. ¿Cómo digo aquí? Su vocación por nosotros estuvimos en una sociedad con una persona brasileña anteriormente y en noviembre visitamos La Paz. Entonces, como vimos que este concepto no estaba aquí instituido, nosotros lo que hicimos es tratar de instituirlo aquí. Estamos comenzando con esto, es un proyecto que vale menos a más. Entonces esperemos servirle a la gente paseña con lo mejor, y es lo que estamos tratando, de dar nuestro mejor servicio y dar nuestros mejores